Molweni South Africa, ndicela ukunothulela umyalezo athi ngale mini yangoMgqibelo bantwana bakaThixo, athi bantwana bakaThixo ndifuna uthetha ngale ndalo kaThixo, ngoba kaloku bantakwethu akekho umntu othe wazalwa evotela uba mna ndifuna uvela ndinje. Akekho futhi umntu othe xa ezalwa wakhalela ikharektha yoba mna ndifuna uba ndifane nale kharektha. Kodwa ilishwa libe kule nto yoba abanye abantu kuhlela abantu abadala kubo. But what I see and what I realize is people, they really discourage in those people abajongeka bengxathu. Ndizayibiza ngolo hlobo. Uva umntu xa ethetha efanisa ubani nobani athi ubani mbi. Ewe umntu angambi but ayingomfanekiso kaSathane, naye ngumfanekiso kaThixo. You know, the reason why ndisitsho kanje, guys, mamelani nali bali. Hey, yazi kwezi ntsuku umntu akasakwazi uhamba engathwelanga mnqwazi because of unebali elisentloko. Umane kusithiwa nanku madala, but ithi umntu wakucheba uve kusithiwa nanku umfana. And people are really talking about that into yoba hayi le ndoda lena yintoni kunje, yintoni ingachebi. Sometimes ndiyamkele laa nto abantu basekhaya bahleli kum, so I rather accept and sometimes ndihambe ndinale mfaneleko abebeyiyo, not because of ndiyathanda, but in our days I felt so embarrassing well xa ndingathwelanga because of abantu banaloo discourage ke yoba na kutheni umntu enje. Another thing ke guys, yabona umyalezo wanamhlanje sawukhe sijonge phaa kwincwadi kaDavide, ndingayibizanga nangesahluko kodwa ilizwi eliqhelekileyo elithi Yehova yini na umntu wakho athi umnonelele kangaka. Bantwana bakaThixo, sinonelelwe thina esisadla ukuphila, singaboni sinjalo kodwa uThixo wamazulu akavuma ngempilo zethu. One thing that I know, everyone has a story adlule kuso.